Hello students, in this video we are going to find out the derivative of inverse trigonometric function. The first, what will be the derivative of sin inverse x? Sin inverse x, suppose y equal to sin inverse x. It has discussed about it, what is the inverse function. इन्वर्स फंक्शन के लिए क्या आवश्यक है, साइन एक्स कब इन्वर्स होगा, इसके डोमेन जब प्रिंसिपल वैल्यू के अंतर्गत होंगे तो इन्वर्स फंक्शन होता है। तो y इक्वल टू साइन इन्वर्स एक्स है। अब इसका डिफरेंशिएशन अगर हम फाइंड आउट करेंगे तो इट कैन बी दैट इज द y इक्वल टू साइन इन्वर्स एक्स। अब इन्वर्स फंक्शन यहाँ हम लिखेंगे, ये साइन y इक्वल टू एक्स, साइन वाई इक्वल टू एक्स। इन्वर्स फंक्शन बताया गया है, ये अगर साइन इन्वर्स साइन फंक्शन है, यहां से ये साइन इन्वर्स एक्स हो जाता है। ये अगर एक्स है, ये वाई है, ये साइन इन्वर्स। यहाँ y इक्वल टू साइन इन्वर्स एक्स है, y इक्वल टू साइन इन्वर्स एक्स है, ये ऐसे साइन इन्वर्स एक्स है, तो ये साइन y एक्स हो जाएगा। अब डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो साइन y का डिफरेंशिएशन कॉस y dy upon dx 1. What will be that is the here implicit function sin y. We are going to differentiate with respect to x, then the differential coefficient of sin y is cos y, and we have to multiply dy upon dx equal to that. Dy upon dx will be 1 by cos y. Cos y can be written 1 by under root 1 minus sin square y. The identity it will be used sin square y plus cos square y equal to 1. So that will be the 1 minus sin square y. Of that, sin square y can be written as dy upon dx 1 by under root 1 minus sin y. Here you can write sin of y sin inverse x sin inverse x will be x 1 by under root 1 minus x. What will be the x here, domain of f inverse, that is the f inverse, that sin inverse known as the inverse function. So domain will be always defined, or you can write here x belongs to minus 1 to 2. It will be take minus 1, then it becomes 0 undefined, and 1 then also it will be 0. Here open interval, it will be take the value of x in open interval, then it will be not 0, always it will be different. So the x must belongs between minus 1 to 2. Now derivative of tan inverse x. Similarly, if we will take y equal to tan inverse x, then inverse it will be take then tan y equal to x. The function here tan y, it will be take the inverse of tan inverse, then tan y, differentiating both sides with respect to x, one by tan y sec square y dy upon dx
1. dy upon dx can be written as 1 by sec square y. Sec square y can be written as 1 plus tan square y. By the using the trigonometric, you know sec square y minus tan square y equal to 1. Here sec square can be written 1 plus tan square y, and 1 plus tan y is tan inverse x. So that tan only tan of tan inverse will be x. 1 plus x square. So that is the dy upon dx of tan inverse x. Derivative here x can be defined for all real value. X belongs to 1. The domain of that inverse function will be R. Derivative of, now we are going to find out the derivative of sec inverse x. Let y equal to sec inverse x. Sec y x, the differentiation both sides with respect to x. It will be sec y into tan y dy upon dx equal to 1. Dy upon dx can be written as 1 by sec y tan. So dy upon dx 1 by sec y tan y, sec y here and tan y. Tan y and sec y can be written as, we have to convert tan y to sec. Sec y and tan y can be written as the sec square y minus 1. Here sec y is x mod x and sec y you can write here x square minus 1. Here the mod x and under root x square minus x has been written. Why mod x has been written? Because it is necessary to product of sec y and tan y. The product of sec y and tan y must be positive. Within the, that is the defined between 0 to pi by 2 and pi by 2. Here y belongs to 0 to pi by 2 union pi by 2 to pi. In that it is must dy upon dx equal to, are you observing here, 1 by sec y into tan. Both should be, that denominator must be positive. So it has been written here in place of sec y the modulus value of x under root x square minus 1. So that is the differentiation of sec inverse x. Now here see that table, it has been written here. If fx equal to sin inverse x, then f dash x under root 1 minus x square minus 1. Cos inverse x, here only sign will be changed, minus 1 to under root 1 minus x square, domain has been written here. In tan inverse x it will be 1 by 1 plus x square, domain will be r. Cot inverse x, tan inverse x में केवल नेगेटिव है और सेक इनवर्स और कोसेक इनवर्स दोनों में रिलेशन देख रहे हो, ये 1 मॉडुलस x अंडर रूट x स्क्वायर माइनस 1 है, तो कोसेक इनवर्स x में केवल माइनस 1, तो इसलिए साइन इनवर्स अगर ध्यान में है तो डी बाई डी एक्स ऑफ कॉस इनवर्स केवल माइनस लग जाएगा, टैन इनवर्स ध्यान में है तो कॉट इनवर्स में माइनस हो जाएगा, सेक इनवर्स अगर ध्यान में रखते हैं तो कोसेक इनवर्स केवल माइनस हो जाएगा। अब हम इस पर आधारित क्वेश्चन देखेंगे एनसीईआरटी का। तो अब हम लोग क्वेश्चन देख रहे हैं, ये एनसीईआरटी से जो एक्सरसाइज 5.3 है उसका क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ है, हम इन सब का सोल्यूशन देखेंगे। इसमें y इक्वल टू tan इनवर्स 3x माइनस x क्यूब बाई 1 माइनस 3x स्क्वायर, ये इसका डोमेन दिया हुआ है। डोमेन
ऑलवेज इट विल बी मेंशन, क्योंकि इसी डोमेन में ये डिफाइन, इसलिए डोमेन मेंशन रहेगा। तो इस पर आपको बहुत ज़्यादा ही नहीं सोचना, ये डोमेन दे दिया गया और इस पर आपको जनरल क्या होगा, dy अपॉन dx ये निकालना है। तो dy अपॉन dx निकालने के लिए पहले इसको हम शॉर्ट फॉर्म में करते हैं। शॉर्ट फॉर्म में करने के लिए आप देख रहे हैं कि ये 3x माइनस एक्स क्यूब बाई 1 माइनस 3x स्क्वायर है। तो अगर हम x को tan थीटा ले लेते हैं, लेट x इक्वल टू tan थीटा या tan a, then what will be the result? See, y equal to tan inverse 3 tan a minus tan cube by 1 minus 3 tan square. So what's the formula of that? The 3 tan a minus tan cube a by 1 minus 3 tan square a is equal to tan 3a. That is the formula of tan 3a. Here tan inverse of tan 3a can be written as y equal to 3a. We know tan inverse f of f inverse x is x. So y equal to 3a. अब a is here tan inverse x. You can write here the inverse of a will be tan inverse x. Here y equal to 3 tan inverse x. Of differentiating both sides with respect to x. So dy upon dx will be 3 by 1 plus x square. We know the tan d by dx of tan inverse x is 1 plus x square. In that way we can find the y equal to tan inverse 3x minus x cube by 1 minus 3x square. So dy upon dx is 3 by 1 plus x square. Now see the next question. Y equal to cos inverse 1 minus x square by 1 plus x square is given here. Also the domain has been mentioned here. X will be more than x and less than 1. Let solution, we have to find dy upon dx. So let x equal to tan theta or tan here also, because y equal to, can write it cos inverse 1 minus tan square by 1 plus tan square. 1 minus tan square 1 plus tan square cos inverse cos 2. Cos 2a equal to 1 minus tan square 1 plus tan square. ये बात, if you have in your brain that formula, then you can easily assume what, if you will take x equal to tan, it becomes 1 minus tan square 1 plus tan square, and we know the 1 minus tan square 1 plus tan square is cos 2. So it has been written. Here what's our purpose? Cos inverse cos 2, that can be, this is the inverse of cos inverse, inverse of cos, inverse of cos. ये cos 2a का the inverse of cos 2a, cos inverse cos 2a will be 2a. F of f inverse is x. ये it becomes 2a, and y equal to, it will be 2 tan inverse x. dy upon dx, it becomes 1 by 1 plus x square, 2 tan inverse. That is the answer. Differentiating both sides with respect to x. Always right, and that is the answer. And in the same way, if we will proceed here, y equal to sin inverse 1 minus cos 1 minus x square by 1 plus x square. Here also we have to take x equal to tan, because it will be cos 2a, and cos 2a can be converted into sin 2a, we know. So let x equal to tan, it becomes y equal to sin inverse 1 minus tan square by 1 plus tan square. We know the formula of 1 minus tan square divided by 1 plus tan square is sin inverse cos 2a.
has been written here also. Now this is the sine inverse. We have to change that cos square into sine. Sine inverse, it can be written as sine pi by 2 minus 2. So sine inverse sine becomes pi by 2 minus 2. Again we can write here a equal to, this implies that a equal to tan inverse x, the inverse function. So here y equal to pi by 2 minus 2 tan inverse x. Therefore dy upon dx will be 2 by 1 plus x square minus pi by 2 is here constant. So the differential of constant is 0 and 2 tan inverse x 1 plus x square. Right here differentiating both sides with respect to x. It's very easy to solve all the trigonometric questions, all the inverse trigonometric questions from exercise 5.3. We will be proceed in next steps. ये एक और क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है, सीबीएसई में कई बार आया हुआ है. y इक्वल टू tan इनवर्स अंडर रूट 1 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस अंडर रूट 1 माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट 1 प्लस एक्स स्क्वायर माइनस अंडर रूट 1 माइनस एक्स स्क्वायर tan इनवर्स. इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि अगर एक्स स्क्वायर इक्वल टू, ये स्क्वायर रूट हटाना हमारा सबसे प्रथम थिंकिंग जो है, सॉल्व करते वक्त हमको सोचना होता है हाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड. तो हियर इफ वी टेक एक्स स्क्वायर इक्वल टू cos 2 थीटा, लेट एक्स स्क्वायर इक्वल टू cos 2 theta. Then what will be the given expression? Under root, it will be 1 plus cos 2 theta plus under root 1 minus cos 2 theta under root 1 plus cos 2 theta minus under root 1 minus cos 2 theta. We know the formula of 1 plus cos 2 theta. It will be cos square theta and that root plus under root sin square theta cos square theta and minus sin square theta. So that is the thinking here. If we will put cos 2 theta, then it becomes cos square theta 1 plus cos 2 theta. We know it is cos square theta. 2 cos square theta, 2 cos square theta, everywhere 2 cos square theta, 2 sin square theta, 2 cos square theta, 2 sin square theta. If we take the root 2 common, then you can write here the 2 everywhere. If we will take common, then it will be root 2 divided by root 2. Root 2 can be cancelled. 1 plus cos 2 theta formula 2 cos square theta and 1 minus cos 2 theta 2 sin square theta. So it becomes y equal to tan inverse cos theta plus sin theta cos theta minus sin theta. That cos theta, it will be divided numerator and denominator both by cos theta, then it will be y equal to tan inverse 1 plus tan theta, numerator and denominator both by cos theta. So cos theta by cos theta it will be 1, sin theta by cos theta tan theta 1 minus tan theta. 1 can be written here, y equal to tan inverse tan pi by 4 plus tan theta 1 minus tan pi by 4 into tan theta. You know that
value of tan pi by 4 is 1. It becomes tan inverse tan pi by 4 minus theta. Y equal to pi by 4 minus. It will be here y equal to tan pi by 4 plus tan theta is tan inverse tan pi by 4 plus theta. It becomes 1 plus pi by 4 plus theta. Y equal to pi plus 4 1 by theta 1 by 2 cos inverse x square. Of differentiating both sides with respect to x, it will be dy upon dx equal to minus 1 by 2 cos inverse x square का डिफरेंशिएशन माइनस 1 by अंडर रूट 1 माइनस x स्क्वायर. ये माइनस और माइनस प्लस हो गया 1 by 2 अंडर रूट 1 माइनस x स्क्वायर. यही आंसर है.